Ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o Samoa. Ia, malo lava le soifua maua, malo foi le lagi e mama, malo le onosai, malo le faatoatoa. Ia, malo foi le lavapapale, ia aemaise foi o le soifua ua aulia mai ai e i tatou ia lenei vaitau o le tausaga. Ia, ua tatou i ai i le masina lona 9 ia o lenei tausaga, ia e viia ai le Alii. Ia e faafetai i le Atua, ia ua maea atu foi ia le tatou polokalame ia i le taeao, ia viia ai le Atua i ana auauna galulue, ia aua lava le malo o le Atua o lo o tatou taumafai e faailoa ma faalautele le malo o le Atua i tagata, ia ma aoao foi ia tagata ia ma i tatou uma lava e faamanatu pea le Afioga Paia a le Atua ia i le feau o le talalelei, ia po o le feau e uiga i le tupu o le malo lea o le Atua, ia e viia ai le Alii, ia ua silafia e nisi ia le toatele, ia e faamanatu foi i lenei taeao i le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia e so o se malo lava e tatau ona i ai sona taitai, tatau ona i ai sona tupu, ia e tatau foi ona i ai ni ona tagatanuu, ia e tatau foi ona i ai ni ana puleaga, ia o ni taitaiala foi ngane po o ni taiala ia e faaigoa i nisi o Tulafono ma Poloaiga e taitai agai ai ia tagata. Ia, e viia ai le Atua i lenei taeao. O le faatalofa lena a le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia i lenei taeao e toe faamanatu mai ai ia te oe ma au mai tatou uma lava. Ia, o le Malo lenei tatou te i ai, tau lava ona i ai ni Tulafono e taitaiina ai, pe limataitaiina ai le soifua ma le ola o le tagata i le tino. I le lalolagi lenei e le gata i le Malo o Niu Sila, o Samoa, o Hawaii, o Amerika, Ausetalia, o Isaraelu, ia ma so o se atunuu o lenei lalolagi, o soifua ma ee ma papaaao ai tagata. Ia ma feola ai tagata i lea taimi ma lea taimi, i lea aso ma lea aso, i le ao ma le po, i le po ma le ao. Ia e toe faapena atu se tala i lenei taeao, faafeiloai atu ai le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao. Ia viia le Alii, faafetai i le Atua, ona o le aso fou ua ia aumaia e faaopoopo i lo outou soifua ma le tatou ola. Faafetai foi i le Atua i ana meaalofa tagata, ia aemaise foi ia o le poto ma le atamai, o le mataisau o le Atua ua mafai ai ona tatou faia o mea uma e i ai lenei taeao ma lenei aso. Faafetai ai i le puleaga o le tatou alaleo, le susuga ia Pastor Mike, ia ona o nai fesuiaiga foi o lenei taeao ona o nisi o tuatuagia le maalofia, ia ma mea tutupu i le olaga nei, ia ae o le Atua na te silafia mea uma, ae faafetai i nei auala ua mafai ai ona tatou feiloai ai, ia ma tatou faaauau ai pea le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Talofa, talofa, talofa lava, ia e ofo alofa atu ma faafeiloai faapitoa atu le polokalame ia te oe i lenei taeao i lou paia ma lou mamalu, ia mai lava i mauga tetele, ia seia paia mauga iti, ia mai tamā ma tinā matutua, faatalofa atu ia te oe. Polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, le tatou polokalame lona 30 nei i lenei taeao. Tatou matua matutua i maota ma laoa, faatalofa atu ia te oe i lenei taeao. Aemaise foi ia o le laveloa o le tatou atunuu i tamā ma tinā, ia o tupulaga o tama ma teine talavou, ia seia oo lava i tupulaga lalovao i alo ma fanau. Ia viia le Alii, ia avea foi lenei taeao e faafetai ai i le Atua, ia ona o lena masina ua tuanai atu, ia ma lena vaiaso ua tuanai atu, ia aemaise foi e talitonu ona o lea ua tatou toe mafuta talu mai le Aso Lulu o le vaiaso na tea atu nei. Atonu na maua e tamā uma lava ia i nei atunuu, ia faamanatuina ai le Aso Sa o Tamā i le Aso Sa na tuanai atu, ia se Aso Sa o Tamā manuia. Faafetai i le Atua i lana faamanuiaga, totonu o Ekalesia, totonu o nuu, o afioaga, ia o totonu foi o faapotopotoga, o galuega, ia aemaise foi o totonu o aiga, ia e viia ai le Alii. Faafetai foi ia ia te i latou ma lava o e na aumaia latou alofaaga, ia mo le Aso Sa o Tamā, i lou nei tamā, ia aemaise foi tamā uma o le tatou Alaleo, ia ma tamā foi o le tatou Ekalesia, le Prince of Peace. Faafetai foi i le Ekalesia paia a le Atua, aemaise foi o le fanau faaleagaga tulou, ia ona o meaalofa, ia aemaise foi o mea uma sa saunia. Faafetai i mafutaga tinā, faafetai i fanau, ia viia ai le Alii i lenei taeao. Tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia ae le i toe fai atua se tala ia ma soo le tatou polokalame, le tusi lena le muamua Nofoaiga Tupu e 13, a le fai muamua e o le fuaiupu 14. Ae o le a ou saunia se tatou tatalo. E fiafia fai ae ao matou loto le Atua, ia te oe o lo matou Atua. Auā o oe le Alii e, o oe o le Atua o Atua, o le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii. O oe o le Atua o le vavau e oo i le faavavau, o le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli, o le amataga ma le gataaga. O oe o le Atua e iloa e tagata uma lou matautia ma lou silisili ese, o lou faivavega, o lau faamalologa, o lau faauuga, o lau faasaolotoga, aemaise le Atua o lau fesoasoani, o lou alofa ma lou faamaoni, o lou agalelei, o lou faapalepale mai ia te i matou lau fanau. Faafetai i lenei taeao o matou toe feiloai, manuia le Alii e polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia mau tagata le Atua o paaga masani o le polokalame, aemaise o le alaleo nei, ia viia oe faavavau. Faafetai tele i lou alofa, faafetai i le Atua i lou fesoasoani mai ia te i matou, ua matou oo mai ai i lenei taimi. Ua matou tuuina atu le amataga o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu ia te oe le Atua alofa. Fesoasoani mai i lou mana, lau faauuga e manaomia, ia agalelei mai lau afio le Atua, o lau upu o le a sooina ai le faugagana o le Malo o Isaraelu. O lau upu ua uma ona i ai le faauuga, ua uma ona faauuina, ua uma ona i ai le mana, ae tatalo lau auauna e manaomia le Alii e le meafaigaluega e faauuga lea a oe Agaga Paia, le poto ma le atamai, le malosi, aemaise o lau faamalologa ia faasao mauli le polokalame i lenei taeao le Atua i luga o peau galugalu o le ea, ia oooo atu le Atua i totonu maota ma laoa aemaise o taavale, o fea lava se mea o i ai se tagata, ia oo atu i ona taliga aemaise ia ulufale lau upu le Atua i lona loto i lenei taeao, ia ma ia faaaogaina i matou aua le agai i luma o matou olaga auauna ia te oe. Ia faamanuia mai lau afio, faamanuia foi lau auauna ia Mike, ia aemaise foi o Sarah ma le fanau, ia alofagia foi le lau auauna ia Freti ma le faletua ia Tise ma le nofo alo, aemaise o le Ekalesia le Alofa Tunoa. Faamanuia na tama ia le atunuu, aemaise foi o si a matou Ekalesia le Prince of Peace. Manuia paaga uma, manuia o matou tama, tinā taitai, o uso a auauna le Alii e. Faamanuia matou aoga Tusi Paia ma matou tamaiti aoga. Manuia o matou tuaoi, manuia so o se Samoa. Le Alii e, ia alofagia paaga masani o matou aiga, ia uo mai masani. Faafetai tele Tama, tai lau upu lea o le a matou faalogologo i ai. Ia ia te oe le viiga e faavavau. Aoao mai, aoai mai, faatonu mai ma faapoto mai matou i au afioga ia le Alii e, ia auā lo matou olaga auauna ia te oe. Faamanuia mai lau afio le amataga o lona ogatotonu seia oo i lona faaiuina. Ia viia lava oe faavavau Iesu. Amene. Amene. Ia, o le tatou tusi faitauga ua i luga o le tatou screen, ia auā le sooina o le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia, ae le i faitauina le upu a le Atua, toe momoli le agaga faafetai i le Alii, faafetai atu ia te oe, faafetai i le Pulega le Alaleo, faafetai i auauna paia a le Atua, ia o matua, o tamā ma tinā taitai, o matua matutua, o aiga, aemaise foi o ekalesia, ia ma paaga masani a le tatou Alaleo ma le tatou faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia faafetai tele i lo outou tatalo, faafetai i lo outou tapuaiga, faafetai foi i lo outou faamalosiau mai. E tele lava taimi e pisi ai i le aufaigaluega, e tele foi taimi e le maua ai le atoatoa o le malosi, e i ai foi nisi mea e faapena ona felavasai i le soifuaga auauna, ia o lo o galue mai pea le mana alofa o le Atua e fesoasoani mai i ona tagata, aemaise lava, ia o pei ona ou fai atu i le amataga, ia o le feau lava o le Malo o le Atua. Le Malo o le Atua. Ua fai mai le tala Tusi Paia o le Malo o le Atua e le o mea ai po o mea inu, a o le olioli le Agaga Paia o le filemu ma le amiotonu a le Atua. O le amiotonu a le Atua, o le filemu o le Atua, ia ma le olioli le Agaga Paia o le Atua, o le maloga o le Atua. Ua tatou maua Iesu Keriso, ua tatou maua le amiotonu a le Atua, ua tatou maua ai foi ma le olioli o le Atua. Magaia lenei taeao pei ona ou faalogologo atu ia sa faapena foi ona taua e le tama ia le atunuu Malofou, ia le olioli lea i le Atua. Aua tatou olioli i le Atua, mai le tala Tusi Paia o le tatou malosi lea e fesoasoani mai ai le Atua iā tatou, o le tatou malosi lea. Ia alofagia e tatou e le Atua. O le amiga o le ato laau i Kiriata Iarima. O le amiga o le ato laau ngā i le tatou tusi faitau. Muamua Nofoaiga Tupu e 13, fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 14. Ia, o le o lona fuaiupu muamua lea la faitau. Ua filifili Tavita ma alii o taitoafe ma taitoaselau ma taitoa ma taitaisili uma. Fuaiupu e 2, ua fai atu Tavita i le faapotopotoga uma o Isaraelu, Afai e tatau ia te outou nā ma ua finagalo i ai le Alii lo tatou Atua, ia tatou feausoloina atu o tatou uso o totoe i nuu uma o Isaraelu, o le au ositaulaga, ma sa Levi faatasi ma i latou ia latou aai ma tuafanua, ia faapotopoto mai ia te i tatou. Fuaiupu e 3. Ia tatou aumaia le ato laau o lo tatou Atua ia te i tatou, auā na tatou lē saili atu i ai i ona pō Saulo. Fuaiupu e 4. Ona tali mai lea o le faapotopotoga uma, ia tatou faia o lea, auā sa lelei lea mea i le manatu o le nuu uma. Na faapotopotoina lea e Tavita o Isaraelu uma e afua mai i Seora i Aikupito e oo atu i le mea e ui atu ai i Amato, e aumai ai le ato laau a le Atua mai Kiriata Iarima. Ua o Tavita ma Isaraelu uma i Paala o Kiriata Iarima lea, o le aai o Iuta, e aveina ae ai nai lea mea o le ato laau a le Atua o le Alii, o le afio i le va o Kerupi, e ona le suafa ua valaauina i lea mea. Fuaiupu e 7. Ua latou ave le ato laau a le Atua i le fata faataavalevale fou ai le fale o Apinatapa, o Usa ma Aio, na la taitaiina atu ai le fata faataavalevale. Fuaiupu e 8. Ua saasaa Tavita ma Isaraelu uma i luma o le Atua, ma lo latou malosi atoa ma latou faipesega. Ua tā kitara ma napeli ma topa ma sumepalo ma ilipu. Ua oo i latou i le mea e soli ai saito a Kitonu. Na tago atu lea o Usa o lona lima e taofi ai le ato laau, auā ua tau paʻū povi. Na tupu ai lea o le toasā o le alii iā Usa. Na fasia lea o ia, muā ua tago atu lona lima i le ato laau. Ua oti ai o ia i lea mea i luma o le Atua. Ua tigā Tavita ina ua lipi Usa i le Atua, ona ia faaigoaina ai lea o lea mea o Faresa Usa. Ua oo i nei ona pō. Fuaiupu e 12. Ua matau Tavita i le Atua i lea aso, ua faapea ane, Pe faapefea ona aumaia le ato laau a le Atua ia te au? Fuaiupu 13. Na le aumaia ai lea e Tavita o le ato laau ia te ia i le aai o Tavita, a ua avane i le fale o Epete o Etoma, o le sakatā ia. Na tuu ai lea o le ato laau a le Atua i le aiga o Epete Etoma i lona fale e 3 masina, na faamanuia ai lea o le alii o le aiga o Epete Etoma atoa ma mea uma sa ia te ia. Faamanuia le Atua e auala i le tatou faitau ma faalogologo i Lana Afioga Paia, ma ia ia te ia pea Lona viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. E manuia le tagata faitau, e manuia foi le tagata faalogologo, e manuia foi le tagata e fai le upu a le Atua. Faitau, faalogo ma fai, e manuia ai le tagata. Ia o le mafuaaga lea e ala ai ona tatou toaaga e faitau Tusi Paia, tatou toaaga e faalogologo i le Afioga a le Atua, ia ona tatou o foi laia e faatino le Afioga Paia a le Atua. A tatou faia la mea uma Samoa ma le faafofoga mai ma le sila maimoa mai, a tatou faia mea uma ona ua fai mai ai le Atua, ua fai mai ai le upu a le Atua, ona manuia lea o mea uma tatou te faia. O le amiga o le ato laau lea, ae faitau i ai ma e suesue i le Tusi Paia, o le fai mai o le faafitauli na tupu i le aamiga o le ato laau a le Atua. Manatua le ato laau lea a le Atua, na fetalai mai ai le Atua iā Mose ina ua alu Mose e aumai le nuu o le Atua mai Aikupito. Tala malamalama e na ona toe faamanatu e le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao ia te oe ma au ma i tatou uma. Na oo mai lea i le mauga o Sinai, na e ke silafia na valaau mai le Atua iā Mose e alu atu i luga o le mauga. Ma o le mauga lava lea o Sinai, o i inā lava na muamua valaau ai le Atua iā Mose e sau e alu e aumai le nuu mai Aikupito. Pei ona fai atu soo ai e toe faamanatu atu foi. Le mauga lea o Sinai e tolu ona igoa. O le mauga o Sinai, o le mauga o Horepa, ma e faaigoa foi o le mauga o le Atua. Le mauga lava lea e tasi, a o lo o i ai le talaaga tagata suesue. Na fetalai ai le Atua pei ona ou fai atu iā Mose, sau e alu e aumai le nuu. Ina ua toe oo mai i lalo o le mauga lea, fai mai lea o le Atua iā Mose, tuu le nuu i lalo i ina, ae sau i luga nei. Faafesagai lea o le Atua ma Mose i le tusi a le Esoto. O le tatalaga la lena a le tusi a le Esoto i le valaauga a le Atua. Ae faaiu le tusi a Esoto, ua aumai e le Atua le ata o le fale fetafai ma le faiga o le malumalu po o le fale fetafai o le Atua ma le ato laau a le Atua. Lea na ua i ai i lenei taeao. A o le fesili, o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua filifili Tavita ma alii o taitoafe, ma taitoaselau ma taitai sili uma. Ua fai atu Tavita i le faapotopotoga uma a Isaraelu, Afai e tatau ia te outou nā, ma ua finagalo i ai le Alii lo tatou Atua, ia tatou feausoloina atu o tatou uso o totoe uma, o totoe i nuu uma o Isaraelu, o le au ositaulaga ma sa Levi, faatasi ma i latou iā latou aai ma tuafanua, ia faapotopoto mai ia te i tatou. O le a mea ala ai ona faapotopoto mai fuaiupu e 3? Ia tatou aumaia le ato laau a le tatou Atua ia te i tatou, auā ua tatou le saili atu i ai i ona pō o Saulo. O le fesili la, fai mai, ia tatou toe aumaia le ato laau a le Atua ia te i tatou, auā ua tatou le saili atu i ai i ona pō o Saulo. O le fesili, o le a le mea ua toe faapotopoto ai e Tavita ia alii sili ma taitai uma o le nuu o Isaraelu ma ia feau solo atu tagata i luma o aai ma tuafanua, ina ia latou faapotopoto mai, ina ia fai se tala e toe aami le ato laau a le Atua, e toe aumai le ato laau a le Atua. Aisea? O lea la na toe faafoi i tua lau tala i le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao. Ia, aoaoga a le Tusi Paia, pei ona ou fai atu i le mauga o Sinai lea. Ona omai laia o le nuu o le Atua, ma le Tusi Kenese, ma le Tusi a le Esoto lena. Tusi Kenese, Esoto, Tusi a le Levitiko. Le aoaoga o le tala a le Tusi Paia leaga lea e fia talanoa i le ato laau lea ua toe manao Tavita e aami le ato laau. Ae sau le faapalagi o le mataupu lea e 13. Fai mai, o le e fai mai o le mea na tupu i le aamiga o le ato laau lea. E le i lelei le mea na tupu i le aamiga o le ato laau lea. A o le ato laau pei ona ou fai atu, na faatonu mai e le Atua lona faiga. Na faatonu mai e le Atua. O le ato laau la, na aumai e le finagalo o le Atua iā Mose, ona fai lea e Mose i le nuu, ona fai lea e le nuu, o le ato laau o le mea pito sili ona paia. Fai le malumalu e tuu i ai le ato laau a le Atua, e faatonu mai e le Atua le faiga. O mea uma lava, masani ai tamaiti aoga i le faiga o le ato laau. King pusa faakafa, sau lona measurement, sau mea uma lava o ona amo, o agelu ma apaau e faaloloa i luma. E mai ma le lanu e fai ai, o le lanu auro. O mea uma lava e fai, e fai ai le ato laau a le Atua, ona faatonu mai lava e le Atua le Tusi a le Esoto, ma mea e totonu o le ato laau ina ua omai le nuu. O le ato laau la a le Atua Samoa ma le faafofoga mai, o so o se mea lava e fesii ai le fale fetafai mai i le malaga a le nuu, e muamua lava Salevi e amo le ato laau a le Atua. E muamua lava tagata o le ositaulaga ua tofia e le Atua e amo le ato laau a le Atua. Na omai omai lea o le nuu o le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Na omai omai le nuu na ua tau mai Sailo. Ona toe fai ai lea o le malumalu i ina o le Atua. Mai ai mana faitaulaga ma ositaulaga, ma tuu i ai le ato laau lea a le Atua. A le se kau faamatala atu o le vaega lea o le mataupu lea e 13 o le muamua o le tupu. Mea la ua tupu, ua alu taua a Isaraelu, fai taua a Isaraelu. Muamua le Tusi a le Samuelu, ma le lua le Tusi a le Samuelu. Tupu muamua ma le tupu lua, lea ua sau le tatou nofoaiga tupu. Ua tau taua a Isaraelu mai manuu tuaoi. Tau le taua la lea a Isaraelu ma Filisitia. Muamua muamua le Samuelu 4, 5, 6, 7. Pe a maua sou taimi e te faitau i ai. Taua uma lava Isaraelu. Tau ma Filisitia. A o i le Atua, malo. Ae a le o i le Atua, faia ila. Ai totonu la o le muamua le Samuelu lea pe tau faamatala atu le ato laau lea ua toe manao Tavita e toe aumai. Ua tau le taua a Isaraelu ma Filisitia i se tasi aso. Mai lea o le tala a le Tusi Paia. O le aso lea, ua aami ai e Isaraelu le ato laau e aumai i le togalauapi. Aumai lea o le ato laau a le Atua i le togalauapi. Fai mai ona alalaga ai lea o le nuu o le Atua. Ua leo tele ua alalaga. Ua latou fiafia ua aumai le ato laau a le Atua. Ona faalogo atu lea o Filisitia i ai. E o le a lea mea ua leo tetele mai ai le au Eperu? Ona faamalosi ai lea o taitai o le nuu o Filisitia i tagata o le autau o Filisitia, ia tatou loto tetele, tatou faamalolosi. Masalo ua i ai le Atua e i ai le mana. A tatou le faamalosi ma loto tele, tatou te tau ma le nuu lea o Eperu, e toe faia foi e le Atua le mea na ia faia iā Farao ma le nuu o Aikupito. Na faamalosi ai lea o le autau a Filisitia, ua latou o atu ma ua fasi Isaraelu, mo le Samuelu lea ou te talanoa atu ai. Fasi fai mai ua oo le fasiga tele, ua sosola, ua pauu i le eleele, ua na o lea o Filisitia ma ave le ato laau a le Atua. A o le mea, ua o le Filisitia ma ave le ato laau a le Atua, ua faiaina ma to'i lalo popo le nuu o le Atua. Mea muamua, e le i finagalo ai le Atua i le aumaiga o le ato laau mai Sailo. Mea lua, e le finagalo le Atua ia Isaraelu, ua pe ua tau sesē le manatu o Isaraelu i i, ua tau faalagolago i le ato laau, ae le faalagolago i le Atua. Le a se aoaoga o le mea o le talanoa atu lava i i, ma le faugagana o le Malo o Isaraelu mo oe ma au ma i tatou uma lava. Po o le a, o le a lava mea uma lava. Pei ona ou fai atu i le amataga Samoa, o le ato laau na faatonu mai e le Atua. Fai mai e afio le Atua i le va o kerubi. Le ato laau e paia, a o le mea pito sili, o le finagalo o le Atua. O le faia lea o le finagalo o le Atua. Ia e faapuupuu lea o le tala. Ua oo atu i o Filisitia, ua latou fiafia foi. Ae na faatupu foi e le Atua le mala ona o le ato laau a le Atua. Faatupu e le Atua le mala, fasioki, feoki isi, ae tupu le sila i lalo isi, sifi mai le ato laau i le isi nuu, mea lava e tasi, o le oti ma le sila i lalo, sifi mai le ato laau i le isi nuu, o le oti ma le sila i lalo. Feau loa e Filisitia ia latou taulaitu ma latou foi faitaulaga. Ma fesili ai, o le a ea se mea e fai? Na latou faatonu mai lea o le mea e fai. Toe fai lelei lava se fata, fai se fata fou, tuu i ai ni povi fagagau se lua. Gagā i tua latou tama, fai ni faatusa o le, o le, o le, o le mala e fai le, ae fai le ario, i le auro. Ma tuu i totonu, tuu i totonu o se ato faatautau i ai, tuu i ai i luga le ato laau a le Atua, luga o le fata lea fou faatavalevale, gogoa i povi, ae tuu povi e o. Toe aveese mai le ato laau a le Atua. Aumai lea ave le ato laau a le Atua. Na tuu i se tasi nuu. Momoli mai lea o le ato laau a le Atua. Ma tuu i le fale o le tagata lea. Fai mai la ia o le tala a le Tusi Paia. Ona tali mai ai lea o le faapotopotoga uma ia tatou faia o lea mea, auā sa lelei lea mea i le manatu o le nuu uma. Ona faapotopotoina lea e Tavita o Isaraelu uma e afua mai i Seora i Aikupito e oo atu i le mea e ui atu ai i Amato, e aumai ai le ato laau a le Atua mai Kiriata Iarima. Mai Kiriata Iarima. Ua o atu Tavita ma Isaraelu uma i Paala o Kiriata Iarima lea, o le aai o Iuta, e aveina ae ai nai lea mea o le ato laau a le Atua o le Alii, o le afio i le va o Kerupi, e ona le suafa ua valaauina i lea mea. Latou ave le ato laau a le Atua i le fata faatavalevale fou ai le fale o Apinatapa, o Usa ma Aio, na la taitaiina atu ai le fata faatavalevale. Saasaa Tavita ma Isaraelu uma i luma o le Atua ma lo latou malosi atoa, ma latou fai pesega, ua tā kitara ma napeli, ma topa ma sumepalo ma ili pū. Fai mai lea o le fuaiupu e 9, ua oo i latou i le mea e soli ai saito kitonu. Na tago atu lea o Usa o lona lima e taofi ai le ato laau, auā ua tau paʻū povi. Fai mai lea o le fuaiupu e 10, na tupu ai lea o le toasā o le alii iā Usa, ona fasia lea o ia, auā ua tago lona lima i le ato laau, ua oti ai o ia i lea mea i luma o le Atua. Faugagana o le Malo o Isaraelu lea ou te talanoa atu i le ato laau, o le ato laau o le faatonuga a le Atua, o le ato laau o le finagalo o le Atua, o le ato laau o lo o i ai le Atua, o le ato laau e paia, o lo o mea o lo o afio ai le paia o le Atua. A lea ua aami le ato laau mai o i Kiriata Iarima. Le mea na oo mai ai le ato laau ua tuu ai i ina. A lea fai mai ua fai le fata faatavalevale fou e Tavita ma le nuu o le Atua. Ua fai ma povi e tosoa le ato laau, ona faaee lea ia o le ato laau i luga, ae taitai e tagata ia e toalua. Tagata igoa ia Usa, Usa ma Aio. Ave lea o le ato laau a le Atua, ua fai pesega, ua saasaa Tavita, kakikala, ua fai pesega, ua ili le pu, ua ta le gapeli ma le sumepalo. Fiafia, ua ave atoa i latou malosi. Latou fiafia i le ato laau a le Atua ua toe aumai. Mai la le tala a le Tusi Paia, fai mai ua tago atu Usa i le ato laau a le Atua, ona toasa ai lea o le Atua. Toasa le Atua, ua tago atu le tagata o Usa i le ato laau a le Atua. Ae sau le vaega mulimuli o le fuaiupu, fai mai, ona ua taupaū povi. Tausulusulu povi, taupaū povi. Na tago lea o Usa i le ato laau a le Atua, ona toasa lea o le Atua ua fasioti ia Usa. Ona ua tago lona lima i le ato laau a le Atua. Vai lea i le fuaiupu e 10, faaiuga o le fuaiupu e 10. Ua oti ai o ia i lea mea i luma o le Atua. Oti ai o ia i lea mea i luma o le Atua. Mea ua tiga Tavita ina ua lipi ia Usa i le Atua. Faaigoa ai lea o ia o lea mea o Faresa Usa. Fai mai ua oo mai ona po ia. Mai lea o le fuaiupu 12, ma tau Tavita i le Atua i lea aso, ua faapea ane, pe faapefea ona aumaia le ato laau a le Atua ia te au. Fuaiupu 13, ona lē aumaia ai lea e Tavita o le ato laau ia te ia i le aai a Tavita, a ua avane i le fale o Epete Etoma, o le sa ka tā ia. Ave i le fale o Epete Etoma, le ato laau a le Atua ua le avea e Tavita. Mai lea o le fuaiupu 14, ona tuu ai lea o le ato laau a le Atua i le aiga o Epete Etoma i lona fale e 3 masina, ona faamanuia ai lea o le alii o le aiga o Epete Etoma atoa ma mea uma sa ia te ia. Sa ia te ia. O le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao, ma lea ua tatou faalogologo i le aoao mai a le Tusi Paia ma le tau faamatalatala atu ia te oe o le ato laau lea a le Atua. Lea ua oo mai le faaiuga o le mataupu lea e 13, lona fuaiupu 14, o le muamua le nofoaiga tupu. Fai mai ona tuu ai lea o le ato laau a le Atua i le fale o le tagata lea o Epete Etoma i masina e 3. Ona faamanuia ai lea o le alii o le aiga o Epete Etoma ma mea atoa, fai mai, atoa ma mea uma sa ia te ia. Ua manuia ai le tagata o Epete Etoma. O le ato laau a le Atua, o le mea muamua, pei ona ou fai atu, o le ato laau a le Atua i totonu lava o le mataupu lea. O le faigata o le mea na tupu i le ato laau a le Atua, na feoti ai tagata i le ato laau a le Atua. Mea muamua lena lea ou te fia talanoa atu ai, ma faaiuiu atu ai le tatou polokalame Samoa ma le faafofoga mai. O le ato laau a le Atua, o i lea tatou te vaai ai i le ato laau a le Atua, o le ese le falefetafai, ese le malumalu, ese le falesa, ese le mea e falelotu, ma le mea o lea e tuu e fai e i ai le ato laau a le Atua. Leaga o le mea e i ai le ato laau a le Atua, o le mea paia. O le mea lea e afio ai le Atua, o le mea lea e i ai le paia o le Atua, o mea paia a le Atua. A lea ua e faafofoga mai i le faugagana o le Malo o Isaraelu, tuutuu mai se aoaoga mo i tatou i lenei taeao Samoa ma le faafofoga mai. O lea e faatusa mai, o le paia lea o le Atua, o mea paia a le Atua, e ui o mea o le tino lenei na faatonu mai e fai, a o le mea o la e afio ai le paia o le Atua, e oti ai le tagata. Manatua le faamatalatalā atu e te oe le muamua ma le 2 Samuelu. E oti ai le tagata, Samoa ma le faafofoga mai. O le aoaoga mo tatou o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao, ia tatou faaeteete i mea paia a le Atua. Tatou faaeteete i mea ua faapaiaina mo le Atua. Leaga e faapaiaina loa mea o le Atua, ma tau ai le suafa o le Atua. Ia tatou faaeteete, aua ne i tatou taaalo ai. Aua ne i o tatou faatalale ai. Aua ne i tatou... O le isi tagata iloa lava mea paia a le Atua, lea mea ua uma ona faapaiaina mo le Atua, e matua tulou lava Samoa ma le faafofoga mai. O le matua le popoi lava i mea paia a le Atua. A lea ua tatou faalogo i le aoao mai o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le mea muamua lena e oti ai le tagata. O le oti ai o le tagata i le feagaiga tuai lea, leaga o le toto o le magu, na ona ufiufi e le agasala. Ae a oo mai le toasā o le Atua, ae vai a usa. Na ona tago a usa i le ato laau a le Atua o le mea paia, toasā loa ma le Atua. Toasā le Atua, oti usa. Toasā le Atua i le tatou le popoi tulou. Ae vaai ai le faaiuga o le fuaiupu lena, fai mai, ua tago usa i le ato laau a le Atua, ina ua tau pau povi. Fai mai la isi tagata, a na le tago a usa i le ato laau a le Atua, o le Atua mamana, o le Atua matautia, o le Atua silisili ese. E tau pau povi ae tago i le ato laau a le Atua, ae le iloa e usa, o le mea paia. Mea muamua lena, Samoa ma le faafofoga mai. Mea lona lua, ia lea la koe foi la le mea muamua, le oti, le oti feagaiga tuai. A o le oti o le tagata i le feagaiga fou, i le mea lea o le loke o mea paia a le Atua. O le oti o tatou, leaga ua faaolaina i tatou i le maliu o Iesu. O le toto o Iesu e faaolaina ai le tagata. O le oti la le tagata i, e le toe oti i le tino, ae oti faaleagaga. Ei, ae malamalama mai le vaega lea ou te talanoa atu ai. Feagaiga tuai, na ona uma oti loa. Leaga e le i aumaia le feagaiga fou a le Atua. Feagaiga fou le ua i ai tatou. E le toe oti pei o le oti a le tagata na oti i le feagaiga tuai. Pāpau oti. A o le oti lea e oti ai tatou i le taimi lenei, tagata e le popoi i mea paia a le Atua. E oti faaleagaga. E amata la ona oti le oti faaleagaga. Ia mai maua mai le mea lea. A oti la le tagata i le oti faaleagaga, lua, ua oti ma le manatu, ua oti le mafaufau. Tolu, ua i ai mea ua tutupu i le olaga. Tupu i le olaga i le tino. Pei ona ou faamatala soo, e le malamalama i ai le tagata. E le malamalama i ai. Aisea? Leaga a amata i le oti faaleagaga, na le malamalama lea o le mafaufau, ma le malamalama i ai ma le tino i mea la e tutupu. Faapea la le tagata, o la e manuia lona olaga i lona mafaufau. Pea la le tagata, o la e manuia lona aiga, ae le iloa, e i ai le mea pito sili ona danger, e i ai le mea pito sili ona matuia. E tele atu lona aafiaga leaga ua i ai, ua oti le olaga faaleagaga. Oti le agaga, le olaga faaleagaga. Mea leaga e tuufesili foi, o la e le paia la vaega ia, o la e fai, o la e fai, o la e fai. So se tagata lava e le anoano se i tulou. Ia, aumai le mataupu e aumai se aoaoga mo oe ma au ma i tatou uma. Toe siaki ane oe, toe siaki ane au. Po o a mai o tā olaga faaleagaga. Leaga o le feagaiga tuai lea ua uma. A o le taimi lenei, sootaga lea o le Malo o Isaraelu ma Samoa. Le sootaga lea o le faugagana o le Malo lea o Isaraelu ma tatou Samoa. Le sootaga lea, leaga o le sootaga lea e maua i i. A malamalama le tagata Samoa ma le faafofoga mai i le Afioga Paia a le Atua, e i ai le sootaga o le feagaiga tuai ma le feagaiga fou. E le mafai, le mafai, le mafai ona vavae ese le feagaiga tuai ma le feagaiga fou, leaga e i ai lona sootaga taua. O le sootaga lea pe afai e te le o manino ai, o le sootaga o Iesu Keriso. O le sootaga o Iesu Keriso. Tu ai le satauro o Iesu i le va, le va o le feagaiga lea. Leaga o le sootaga lea, na amata mai ia Iesu, ona tonu Iesu, faaiu Iesu. O Iesu o le Alefa, o Iesu o le Omeka, o Iesu o le ogatotonu o le Tusi Paia. Jesus is the center of the Bible, but he is also the Alpha and the Omega. O Iesu. Hallelujah. Mea la lea, ou te fia faailoa atu ia te oe ma au ma i tatou uma lava le faugagana o le Malo o Isaraelu, lea ua tatou talatalanoa i le Tusi Paia, a lea ua tatou vaavaai po o le a sona taua mo oe ma au ma i tatou uma lava. Let me tell you this, tatou paaga o i luga lena leo. E mafai na e ola lelei ma e ola soifua maloloina lelei ma e ola manuia i le tino. Ou te le faaleaga ia te oe i le mea lena. E mafai na manuia o tatou olaga i le tino. Tatou te maua uma a mea, tatou te le popole i se mea. But be very careful when you say and when we say we have everything. We don't worry. Ia matou mea uma. O au ke iloa fai le mea, o au ke iloa fai le mea, o au tele o tupe, o au ke ova faasolo atoa, o au, o au, o au, o au. Be very careful when we say me, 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 I, I, I. Leaga e mafai ona tatou ola manuia i le tino agaga ke mautinoa e kala le mauoa. Leai se mea e popole ai le mauoa i le tino. Fai na tatou ola manuia i le tino. Fai na tatou ola manuia i le mafaufau ma le manatu. Fai na tatou ola atamamai ma popoto. E le faaleaga. Ae a oki la le agaga, what a waste. We can have everything in this world. We have everything. We don't worry about anything. Tatou te i ai tatou mea uma, yes. E le pei ona ou fai atu, ou te le faaleaga i lou tautiga. I au mea uma i te tautiga. E te le faaleaga foi i le atamai ma le poto. Saili ai matua e faaaoga fanau. O le loto atoa foi lea o le tagata lea e tautala atu. Talanoa atu foi i lau fanau onapo. Ke manao ia au kou aoga i le mea e tatau ona au ai aoga. Ke manao ia kou maua le poto ma le atamai. A ia aua ne i galo. A maua mea uma i le tino, maua le poto ma le atamai, a ia silisili atu ona aumai kou olaga, e aumai e ave e fai ai le galuega a le Alii. Aumai e faitau le Tusi Paia, ma aumai ia malamalama i le finagalo o le Atua, fafaga ai le olaga faaleagaga o le tagata. Leaga e pei ona ou fai atu, e mafai ona tatou manuia i le tino, manuia i le mafaufau, a e faia tonu o se mea, e matua matautia au faitonu. A e o atu uma isi tonu gata mai i le alu atu a lau tonu tau i luga i le vanimonimo. A i ai la e le isi e faalagolago loa i lona poto, faalagolago i lona atamai, faalagolago i lona iloa, faalagolago i le tele o ana mea, ae misi ma le Tusi Paia, misi le olaga, misi le alu i le lotu, misi se tatalo, misi se anapogi, misi se faalogologo mai, misi se alofa i se isi, misi se agalelei, misi le faamaoni, loke mea paia, oki faaleagaga. What a waste. What a waste. Mea lona lua, leaga o le tatou taimi. Mea lona lua, fai mai, faatupe e le Atua le sila i lalo. Faitau i ai. Muamua Samuelu e 4, 5, 6 ma le 7, leaga o le tatou taimi. Faatupu e le Atua le seila i lalo, faamai, vaku a le ato laau i, feoki isi, maua uma tagata i le faamai. Sila i lalo, vaku le ato laau i, feoki isi, maua uma tagata i le faamai. Sila i lalo. Vaku i, oki isi, maua uma tagata uma i le faamai. Sila i lalo. Se i ka'u koe i le nuu, nga kou te lokea le mea paia. Nga kou te lokea mea paia a le Atua. E le afaina leaga e i ai le tala foi lele e mai uma lava le tino, e mai uma lava tagata. Ae i isi tagata, o le mea lena e ala ai ona mama'i tagata, o le loke o mea paia a le Atua. Mea leaga e faaeteete ai foi matou. Matou nei faifeau, e le gata i le olaga faafaifeau ma le olaga faataitai, faaeteete foi i le olaga o le valaauina o le tagata. Leaga e le mafai ona faailoa mai e se isi, ae faailoa mai lava e le Atua. E i ai foi lava le taimi a le Atua i le tagata. E i ai foi le taimi e ta ai le taimi a le Atua i le tagata, e faailoa ai e le Atua. Le ato laau lea a le Atua, feaveai solo, lea ua toe aami e Tavita, o le mea lelei, fiafia, ua omai ua olioli, sasaa le tupu, sasaa le taitai o le nuu, ua ta mea uma, a ua ili pu, ua latou saasaa ma sisiva, ma ua avatu i ai lo latou malosi atoa. O la e ave latou laau o le mea paia. Ae vaai lea, o a, ua tele le fiafia i le nuu. O le isi foi lea mea e mafua ai, ua tele le fiafia, ua tele le fiafia. Tele loa le fiafia, e ova loa le fiafia ma le mea e finagalo i ai le Atua. Ona i ai loa lea o le aafiaga le lelei. Mea na e te mea na galue le te fai atu ai. Tatou agai atu mo le faaiuga o le tatou polokalame, le faugagana o le Malo o Isaraelu. Mea lea lea e leiga mama'i isi e le iloa. Mea lea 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 leiga mama'i isi e le uloa. Aisea? Leaga e fiafia e loke mea paia a le Atua. Fiafia e tago atu i mea paia a le Atua. E fiafia ua masani le olaga i le faaaoga o mea paia a le Atua. No, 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 no. E fiu e tatalo i le faamalologa a le Atua. E fiu e tatalo i le faamalologa, fiu tatalo i le faasaolotoga a le Atua. E ma'i lava le tagata aisea? Leaga e le popoi, tulou lava Samoa ma le leaga o le upu lena, o le le popoi o le tagata i mea a le Atua, mea paia a le Atua. Mea na e mama'i ai le toatele. Fai mai le tala a le Tusi Paia i le faamanatuga, fai mai o le mea lea ua vaivai ai ma mama'i nisi e toatele. Aisea? Ona o le latou tago atu i le tino ma le toto o le Alii. Fai mai la isi, e aua le tago i ai le tino ma le toto o le Alii pe a iloa e agasala. Leai, e agasala tagata uma ma ua le oo i le viiga o le Atua. A o le agasala numera tasi lea i i, o le ai ma le inu i le toto o le Alii ma le tino o le Alii, ae le talitonu ia Iesu. E le talitonu ia Iesu. Na le sau lava e ai ma inu faapea lava, na o se aleko lava ma se uaiga manaia lenei laulau, na le ai lava ma feinu ai i aso Sa taitasi, ai ma feinu, ai ma feinu, ae le talitonu i le toto o Iesu ma le tino o Iesu. E magalo ai agasala ma saofaga ai i le manuia o le ola e faavavau. It's just an ordinary service foi gale, te pule lava oe, a o isi a iloa leaga agasala, ia na le aai ai laia. Ia, o le uiga lena o le tala. O le ai ma le inu faaletatau, o le ai ma le inu ae le talitonu ia Iesu. O Iesu e maua ai le manuia o le ola e faavavau. A talitonu la le tagata ia Iesu, Samoa ma le faafofoga mai, e i ai le mea e tau o le olaga suia. E sui la le olaga o le tagata. Let me tell you this, ua aumai e le Agaga o le Alii. E mafai ona e faaolaina ae le suia lou olaga. E mafai ona e faaolaina, ae le mafai ona suia le olaga. Leaga e i ai tagata ua talia Iesu e faimalie ma faaola i o latou olaga, ae le umi lava, ae toe foi i tua. E le umi lava, e leai se olaga suia. E fesili mai lea ia te au, o le a le mafuaaga? Tele ia o le mataupu silisili, e le mafai ona ou talia atu i luga i i, ae mafai ona tali i totonu pe a e alu i totonu o se aoga Tusi Paia. Na faapea, o le a ua fai mai e talia Iesu, aua e le ioe i ai nisi e toatele i lau tala lea fai atu. E mafai ona e talia Iesu, ae le mafai ona suia lou olaga. A o le mea e tatau ona i ai i totonu o le faaolataga a le Atua, e te talia Iesu, ma i ai mea e tau o le olaga suia. Aisea? Le olaga suia o le tagata, ua e iloa moni Keriso. Ua tatou iloa moni Iesu. Ua tatou iloa moni le paia o paia, le paia o Isaraelu. Ua mea lea na manao ai le Atua i i. Ia iloa e tagata o lona nuu ia o le Atua paia. O le Atua matautia, o le Atua e alofa ae toasaa. I le va o le alofa o le Atua ma lona toasa, e i ai le nuu lea o le Atua. Faapena foi oe ma au ma i tatou uma. I le va o le alofa o le Atua ma le toasa mamafa o le Atua lea e agai mai. E i ai tatou. Tatou. A o le mea la e manaomia, e le faapea e faaolaina loa, okomeki lava le suiga atoa o mea uma lava. E tatau ona faaolaina le tagata, e tatau ona suia le olaga, e tatau ona faamamaina pea le tagata. Faafefea ona faamamaina le tagata? E faafefea ona faamamaina le tagata e faamamaina i le upu a le Atua? O lau faaolataga la ma lau faaolaina ma lau faaolaina ma lau faaolataga, e manaomia le faamama i aso uma, taimi uma. O le tatou relationship with God. We need to be purified with His word. E faaolaina tatou, tuu i ai o tatou olaga ua suia, ma tatou faamaoni pea i le Atua. A faamanuiaga a le Atua nei. Ua le tuua e Tavita i i le aai a Tavita, a ua ave i le fale o le tagata o Epete Etoma. Ua talia e Epete Etoma le, le, le ato laau a le Atua i 3 masina. Mai ona faamanuia lea o le Atua, faafofoga la i le faauma o le tatou polokalame. Ona faamanuia lea o le Atua i le tagata e suafa ia Epete Etoma ma lona aiga ma mea uma sa ia te ia. Ma mea uma sa ia te ia. A ka o e kalakala le tagata lea o Epete Etoma. A ka o e kalakala le tagata igoa ia Epete Etoma. Ma lona loto, ma lona tagata, ma lona aiga, ma lona faiga o le ato laau, o le mea paia a le Atua e le keʻikeʻi manuia. Aisea? O le tagata na numera tasi lona loto i le mea lea ua fai mai ai le taitai o Isaraelu, ua fai mai ai le tupu o Isaraelu. O le tagata na faapelepele i le mea paia a le Atua. O le tagata sa matuā i ai lona loto atoa, 3 lava masina ae pau i ai le mamafa, e le o le mamafa o le toasa o le Atua, o le mamafa o le manuia silisili a le Atua. Samoa ma le faafofoga mai, polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao. A e faapelepele i le mea paia a le Atua. A e loto atoa i mea paia a le Atua. A tuuina atu lou tagata atoa ma lou faamaoni i mea paia a le Atua. E te auauna i ai ma lou mata'u i le Atua. Aua e fai mai le tala a le Tusi Paia o le mata'u i le Atua e amata ai la e poto ma ou poto, e poto ia, e poto i mea uma lava. E poto i mea uma o le tino, le mafaufau ma le agaga. E poto i mea uma o le lalolagi nei ma mea uma a le lagi. E poto ai le tagata e mata'u i le Atua. Tagata o Epete Etoma o le tagata sa mata'u i le Atua. 3 masina e pau i ai le mamafa o faamanuiaga a le Atua, o ia ma lona aiga ma manuia ai ma mea uma sa ia te ia. Samoa, faugagana le Malo o Isaraelu, a e fia manuia, ia e iloa na e ava i le ato laau o le Atua. Ia e iloa na e mata'u i le Atua. Ia e iloa na e faapelepele. Ia e iloa a le, o mea paia a le Atua. O le mea o lo o ta'u ai le suafa o le Atua. Be very, very careful when you touch the holy things of God, because God is holy. E alofa le Atua, ae paia foi le Atua. Ma e faamaoni foi le Atua, ae oo mai foi le toasa o le Atua. Father, we thank you so much for your word. Thank you for your people. Faafetai le polokalame, faafetai lou agaga paia, faafetai lou fesoasoani mai le Atua, e mai le mana le faauuga, e faamatalatala ia upu ia. Leaga e leai se isi o matou e iloa uma se mea, leai se isi o matou e atamai, leai se isi o matou e poto le Atua. Leaga e fai mai le tala a le Tusi Paia, e leai se vave, e leai se iloa e mafai ona vaevae tonu ou afioga, se i vagana le mana lou agaga paia e fesoasoani mai. A uma na vaevae atu e le tagata auauna, aemaise foi o le vaevae ane e lou agaga paia i taliga o lau fanau ma o matou loto, ina ia matou loa se feau, aua ne i o matou soona tago i mea ta'u ai le suafa o le Alii, mea paia a le Atua, ia matou faaeteete ma ava e ma migao le tagata, Leaga o oe o le Atua alofa e mulimuli mai lou toasa. O lo o agai mai le toasa mamafa o le Atua. Samoa, ia alofagia e le e oe le Atua ou tagata, aemaise i latou i luga o le polokalame, faamanuia Pastor Mike, aemaise o Sarah ma le whanau, faamanuia foi lau auauna ia Freddie Matise ma le nofo a alo, aemaise o paia o le Ekalesia le Alofa manuia o matou aiga, manuia o matou Ekalesia, manuia foi o matou matua, aemaise o matou tagata uo ma e masani. Faamanuia le Alii e i latou e oo fiafia e faalogologo, fiafia e maimoa mai, fiafia foi e fai lau upu. Ia alofagia e lau afio lenei aso, manuia lou nuu Isaraelu, manuia Samoa ma i matou uma le Alii e. Na le tatalo ma le olega faamagalo foi se upu ua sese, ae faafetai Iesu lelei. Amene. Amene. Ia viia le Atua i lenei taeao, faafetai tele lava i lou lava papale ma lou lava onosai. Ia o le upu ngā le Atua mo oe ma au ma i tatou uma, e aoga mo oe, e aoga foi mo au ma i matou. Ia, ia alu ma e manatua lenei taeao ma lenei aso, ia tatou faaeteete i mea paia, o mea ua uma ona tau ai le suafa o le Atua, ia aemaise o lo o afio ai le Atua, ma ia tatou vaai po o fea o i ai le finagalo o le Atua. Alofagia le Alii pe a avatu i ai le soifua ma le ola, tatou toe feiloai ai i lena vaiaso fou i taimi faapenei i le alofa o le Atua, ia ma le agalelei ma le finagalo paia o le Alii. Alofa tele atu ia te oe, ia manuia tele oe ma lou aiga ma au fuafuaga uma, afai o i ai sou manaoga, manao Iesu lava le tali o le tatou manao, e talia lou manaoga. Ia alofa tele atu le Atua ia te oe, ia i lenei aso ma le toega o lenei vaiaso, aemaise foi o polokalame. Ia faafetai tele lava ona o le suafa o Iesu. God bless you all. Shalom, shalom. Ia manumalo ai, ua lata mai le filemu e sui ai le tau, e sui foi le pogisa.